Parti lamentabel ta ku tin fayesimentu pa na pia di trabou. E parti einan nos ta parti di onderzoek tambe di sierto di e gevalnan aki, lokual ku DTI ta atendé kuné. Laga nos bisa, parti di lei ta eksigí ku e doño di trabou tin e plicht pa zorg pa e parti di nan trahadónan, seguridat di nan trahadónan. Nos tin DTI ku ta bin hasi e kontrolnan di esaki, nos ta regelmatig duna controlebrievennan, nos ta indiká nan lokual nan ta e aspektonan ku nan tin ku traha riba nan i derechonan. Tin momento ta para e trabou mirando ku ta un zeer onveilige situatie, ku no por sigui di es manera einan. I nos ta purbando tambe awor ku kuminsá bèk ku e parti di voorlichting, campagnes i tambe voorlichting na dunadónan di trabou. Esaki nos tabata tene anteriormente promé ku COVID tambe i dunando e instrukshon, informashon na e, ja, e pueblo trahador. Pero e parti di aksidente laboral, kiko ta e regla, ta lokual ku un doño di trabou, ora un aksidente laboral tuma lugá, e mester tuma kontakto ku DTI. Semper nos ta bisa si, zorg pa e parti di wòrdu atendí pa e parti di aksidente, ku e persona den un bon kondishon, bo ta yama ambulans, bo ta yam'é via alarmcentrale, i hopi bia alarmcentrale mes ta aserká DTI informá nos tambe ku tin un aksidente laboral pa nos por bin hasi e parti di onderzoek. Pero tin rato nos no ta haya informashon di aksidentenan laboral ku ta achteraf den media i ora e momento ei anos no por hasi e onderzoek. Dus esei ta hopi importante ku si no yama DTI na e momento, e ta bai ta ku nos no por traha un rapòrt riba esaki i hopi bia e rapòrt no ta wòrdu publiká di mayoria bes i e ta wòrdu otorgá den spesial gevalnan solamente si tin un kaso di korte òf ku ta wòrdu hasi petishon riba esaki dor di e doño di trabou. E rapòrt ta wòrdu trahá, e kaminda di SVB ta un otro proseso ku nan mester enkaminá i di nos ta un otro proseso separá. P'esei mi a bisa tin sierto momentonan ku e petishonnan por wòrdu hasi na DTI, nos ta atendé ku esakinan. Nos ta e úniko instansia aktualmente pa kontrolá trahadónan, esei ta a base di e veiligheidsverordening, bo ta kontrolá e situashonnan di trabou. E parti di sanshon aktualmente no ta reglá ainda pa e parti einan, pero sí ta e parti ku e doño di trabou ta wòrdu yamá aden, vooral ora ku no a raportá e insidente tambe i ta bai nan duna kuenta na DTI ora e momento ei dikon no a aserká DTI i tambe tòg pa nos por verifiká kiko lo por a pasa i nos ta duna sugerensia i kiko por evitá pa den futuro nan pasa den un aksidente laboral asina.